Anhte dum ladum shawa mahkawn hpe ngai chye hkawn hkawn nang ai aten kaw na Christmas aten shagu hta e, mahkawn mai re hkawn langai mi, Myen sha ma anhte Christian worship hkawn let i, hkawn shakawn let nawku daw jau aten hta anhte hkawn wa saga ai. Mungkan kabu Hkristu yu wa, aga hkawhkam nna hkap la ai, hkawn hpe e. 39 lang Christmas lawm ga hte hti wa nga yang gaw, hka ngai gaw tan langai hkan kaw na music jawng chye lung wa sai re lang she, i music lung kaw na gaw 6 ning ram kaw na, mungkan kabu Hkristu yu wa ngu hpe ngai naw naw lang ai hkawn ga ai. Dai ni na IKBC a na Christmas kaw mung, i home Christmas gaw ya gaw, grai na masha yawng ma mai lu, grai na ma mai mahkawn ai. Lachyum namchyim namta a rawng ai gaw, Joy to the World. Mungkan kabu gara lu na matu Hkristu yu wa ai lam hpe anhte tsun nga ga ai. Mahkawn kaw wa ni anhte law law lang anhte hkawn lai wa rai timung, ndai mahkawn hpe sum sum nai nai, anhte gade lam myit ga a ta? Mungkan kabu gara lu na matu Hkristu yu wa gaw teng sa. Ai Christmas ten rai jang, ai sheng mawng sheng hkang ai byin ai rai law. Dai majaw, Myen ni bungli grai kyin ai, i, anhte na gaw karum taw nga lu na ni hpe ngai gaw, Merry Christmas ngu malai, Merry Kitschmas ngu na ngai shakram ai hku rai nga. Nu e, Christmas garai n du shi 27 ya shani kaw na, anhte Indianapolis i South Side ndai mung kat kyin kyin ai wa mungkan e. Kat traffic wa le i, anhte atum sha rai na re. Galoi wa dai Greenwood Shopping Mall, galoi wa motor parking hpring hkra hpak hkra re. Ya de hkau zaw roi ta ta re nga ngai madat yu yang, parking ta na wa 1000 mi ram na dai sara e nga. Anu nu nu last minute shopping a matu kyin kyin ma ai wa, kyin kyin ma ai wa. Anhte nta ta ni mung sheng mawng sheng hkap law, Vietnam hkawk soi mi shadu ga nga rawt maw dat di na gaw, nta ting mana hte gaw manam she manam. Mungkan e kabye shara wa she n nga hkra hkra. Nye madu jan mung hpa sha kyit ai re ai, ga shaga ma naw e kalak lak ai jang gaw, gai tsaw ra jang tsaw e, ngu na shaga ga re. Loi mi degree tsaw wa jang mai, loi mi jan wa jang jum jan. Dai hku ni rai wa, degree ni wa e. Dai hku ni byin wa chye law. Tsawra ai nu wa ni Christmas a na lachyum namchyim namta hpe anhte asaw myit htawn yu ai majaw, Christmas a na Madu Yesu Hkristu gaw anhte shada sheng mawng sheng hkak rai hkat gaw, gara jut kau pyi sa gan dung la law n chye i? Kalang lang ngai manam gai tai hkawm ga majaw ngai gai chye law nang e. America ting ting kaw mung daw mungkan e manam tai hkawm hkawm ai wa gai tai hkawm ai. Gai na shada awng e, pyit e, pung e nga shaga hkat ten ta kaw du jang lang ngai gai pyaw re lu gaw. Jaw sha lu sha mung kaga nta kaw na hte mung gaw bung na re, rai timung, dai nta na ngwi pyaw simsa kabu gara ai lam a majaw, ngai kaw mung i jat htu hte sha pyi woi sha tim ma pyaw le. Kalak lang gaw manam gaw shaga tawn da di na gaw shan la wa she chyi hkat taw i na gaw le gaw hkan yung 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 nga. Nye man gaw le, ga bai sa mani da i. Aka ding re jang wa manuk maka myen hku tsun ga i le ni na gaw feel mawk ai nga rai nga i. Ro a. Sara gai sha ga, ya hpya mi na hkum matsing na sara e, bai nga hkra re rai nga. Kalang lang wa, nu wa ni, Christmas aten ladaw, mungkan kabu lu na hku Hkristu yu wa sai nga timung, dai kabu gara ai lam hpe wa jaw ai, Yesu gaw anhte nta shang na zawn zawn, hku na zawn zawn e, ya ki utu nau kaja re nga law, nga byin chye law. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a matu ngwi pyaw ai madu gaw, anhte hpe kabu gara ai chyeju jaw ai gaw, Madu Yesu Hkristu dai ni shangai wa, wa a lam hpe anhte jawm myit sawn sumru yu nna, dai Madu la sa ya ai kabu gara ai ngu ai chyeju, ndai wa anhte sa lam sa lam, gara hku mai shang wa ta? Dai hpe e anhte law law lam hkawn ga sai, mungkan kabu Hkristu yu wa ra ai, nga na hkawn ga sara Isaac Watts gaw, lai wa sai shani 350 jan ni gaw e, shi mahkawn hpe hta e. Facebook lai tak ai ni gaw mana ai ndai hte sen na, nye mungga na ginchyum hpe, Facebook ntsa gaw mara nna sai re. Hti hkrup ai ni nga na re ai. Ga yan mali sha gaw re ai, rai timung, anhte a matu Madu Yesu Hkristu la sa ya ai, kabu gara ai chyeju ngu ai, hkye hkrang la ai ngu ai, anhte shinggyim masha ni n dang di ga ai, Madu a man hta ging dan lu ai ngu ai hpe e la sa ya Hkristu a majaw, anhte kabu gara lu ai ngu ai ndai a lam hpe mahkawn ga sara Isaac Watts gaw ga yan mali hte na shi ga tawn da hpe, ngai mung dai mahkawn ga yan hpe azin ayang bai yu rai na, ndai hte seng ai chyum ga ni wa hpa baw wa rai nga kun ngu na ma kapyawn bang nna, dai ni nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen lajang dum da lu re. Tsawra ai nu wa ni, anhte Jinghpaw ga hpe grai shaga ga rai timung, kalang lang Jinghpaw ga anhte shaga taw na lachyum hpe anhte nau n tak yu ai, n sawn yu sha, shaga gaw ai hte ni grai nga ai. Jinghpaw ga hta e pyaw ai hte kabu ai ngu ai n bung ai. Dai hta lami pyaw ai tsa kaw na bai jat wa jang, kabu ai rai wa, kabu ai kaw na bai jat wa jang gaw, gara ngu i, masha du hkra, pa naw tinang a asak hkrung sa lam hta wa mu mada, gara i, kabu nna gara wa le i, shi a na kabu hkunlung hpa lam hpe mu lu ai majaw, dai kabu gara gaw degree de, ani anhte lu na matu, dai mi chyawm myit lu na. Chyum laika hta gaw, ga shaka dingsa hpe hti ai dan hta e, kabu gara ngu ai ga si ga mau a lam hpe grai naw lang n tsun dat na, nau nlang ja i dai ga si ga mau. Rai timung, ga shaka ningnan kaw e du ai dan hta e, kabu gara ngu ai ga si ga mau hpe htaw Madu, ga shaka ningnan ngu gaw, Madu Yesu Hkristu du wa lam hte, shi a du wa ya na lachyum hpe e, dai hta e du wa lam a myit mada lam hpe e, ginchyum tawn da ai Chyum laika rai nga ai. Dai gaw shawng nnan, dai kabu gara ai lam hpe e jaw ai, hkye hkrang la ai chyeju hpe jaw ai, Hkristu Yesu du sa na re ai law nga nna, lamu kasa ni hku nna seng ang ai dai Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai lam hta lawm ra na, ni hpe shiga sa tsun dan ai aten hta e, ndai kabu gara ngu ai ga si ga mau hpe law law lang lang ai re. Mahte a kabu gara shiga laika hpe hti wa aten hta rai timung, kabu gara ai, shi gaw mungkan masha ni hpe yubak mara kaw na hkye hkrang la na wa re ai majaw, shi a mying hpe Yesu ngu na shamying ra na re. Kabu gara ai chyeju, ndai a lam hpe tsun ai. Dai ni ngai mahta ai Chyum ga, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 10 kaw na 11 lam hpe yu wa dan hta e, lamu kasa ni gaw shangai chyinghkai wa sai Madu Yesu Hkristu a na lam hpe e, htaw, sagu rem naw nga, prang ga hkan e, sagu rem naw nga, i gai, na myit kaji karen ai. Dai aten na sagu rem sha masha ni ngu gaw, sagu madup ni n re ai, sagu rem jang ai ni she rai ma ai. Anhte mungga kaba ni gaw grai chye i, anhte nga rem rang nga, anhte tai ga ai. Ding rai dan hta, malawng ga nga rem rang ni gaw, nga rem, nga madup ni n re ai. Nta hkan na i, anhte ncha hku na, anhte saw tawn da ni, malawng ga rai ra. Madup ni jaw ai hte sha, rai di na i, madup shangun ai bungli hpe galaw ra rai dan hta e, madup wa gaw sa na i, dai hkan e sa dabyen dat yu, kasha ni hpe pan lawm dat yu re hta, kalang lang gara jut gaw ban chye ban ta, madup ni myi man yu di na nga ra ni a na prat rai nga. Dai zawn re ni a na tsang hta e, mungkan hpe hkrit ai, mungkan hpe e, n gwi na jang prat hkrun lam hpe gaw gap ra ai, mungkan hta e myit mada shara gade wa chye nga na law. Sagu ni hpe tsam ri rem jang gaw ngu yang gaw she, ya hkyeng na bat kaw sha jahkyawn ai hpe karawt sha gaw yang, wa sai law, hpang na sha hku na nye lahka gaw dai, jahkyawn e karawt sha gaw ya sagu hte tawm rai sai rai nga. Kanang na, shanhte na matu gawt lam, mungkan hpe hkrit taw, mungkan hpe n gwi taw, mungkan hta e myit mada shara grai rai na, nau n nga taw nga, sagu rem ai ni hpe lamu kasa sa tsun ai hte hpa baw tsun, masha nlang a matu nachying nga sa tsun ai, kabu gara mai ai shiga. Nwa ni dai gaw lama le, makam masham grai greng ai ni kabu gara shiga lu la na she nga yang gaw ngut sai. Anhte zawn rai makam nau n jahkring ja ai ni a matu gaw, gara kaw na myit mada lam lu na rai ta? Nu dai gaw, sahti kumyi nawku htingnu de grai lu sa ni a mai ai nga yang gaw, ngut sai, ngut sai. Rai timung, dai gaw sagu rem ai ni hpe e, lamu kasa sa tsun ai shaloi gaw, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga nga hta e, masha nlang nga majaw, everyone, masha shagu. Dai hpe e, Luka laika dai npu taw 14 kaw bai wa tsun ai gaw, matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha, shi sharawng awng ai masha. Dai sharawng awng na matu gaw, kasa Yawhan gaw grau bai tsun a ta nga yang, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, ngu hte bai wa ginchyum lu na. Dai gaw e, du su sahti hpaji chye ai arawng aya lu ai hkai n nga ta? Makam masham grai lu shajat ai n nga ta? Hpa baw tsun a ta? Kamsham ai ni, ngai mungkan hpe hkrit nga nngai, ngai mungkan hpe ngai n gwi ai. Mungkan hta e ngai gara hku hkrung na ngu myit mada shara ba ngai kaw n lu ai. Rai timung, ngai hpe woi la ai wa, ngai hpe hkye la ai wa, ngai hpe sharawt shatsaw lu wa, da lu ai wa nga ai. Dai wa hpe ngai kam nngai law. Ya dai ni nang ngai anhte grai tsawm hkra shapya ta? Ngai dai ni grai kabu taw nga law, myit kaw wa grai kabu ai. Anhte IKBC nu na ni tsawm hkra shapya ai dai ni ngai yu yang, n kyet hkyeng ma tsawm hkra arut dai ni madu jan kaw na hkawt. Grai shapya ga yaw. IKBC ni 2017 ning na ga baw gaw, ya ngai tsun na gaw hkyen ai tim dai ni grai kabu pyaw tsun kaw sa, zeng zeng. Rai. Zeng zeng di ga, 2017 ning hta. Grai shapya ga. Taw tsawm ai ten hta mai shapya gaw i. Kabu gara lu ai ten hta shapya ga. Dai kan gaw ya anhte ni sa wa na lam hta ya. Nang gaw e tsun ai hta. kamsham ai ni nlang hte gaw, hten byak ai ni hkum htani htana asak lu la mu ga. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsaw ra ai. Dai jaw kau dat ai kumhpa, dai ni wa i laban mung wa ang, Karai Kasang a kasha shangai ai nhtoi ngu na nsang sat da ai nhtoi mung wa ang. Tsawra ai nu wa ni, dai kabu gara masha nlang a nachying kabu gara nga ai majaw, anhte yawng mung, ndai nachying kabu gara nga ai shiga, anhte mung hkyawm saga ai. Dai rai majaw, mungkan hpe hkrit taw nga i, nu wa ni, hkum hkrit, ngai nang hte rau nga nga ai nga na, shi a amying hpe Emanuela nga tsun na re ai. Dai Madu dai ni anhte a matu shangai sai re lu. Dai Madu hpe anhte myit masin gaw dung mahkra hte hkap hkalum la nga. English ga si kaw gaw, ndai pyaw ai lam hte seng na, yu maya e lama ma a majaw pyaw ai, tsa a majaw pyaw ai, nang hpa madu masha lama ma a majaw pyaw ai, tinang pyaw lam tam la hpe lu ai hpe gaw pleasure rai nga. Dai pleasure a majaw, htan nan den kau sai rai nga. Myit dik ai, satisfy, nga tsun ai. Dai hta e, hkyen wa, bya wa baw, n lawm ai baw bai jang happy nga i, happiness, bai tsun ai, happy. Dai hta grau bai kaja, outside effect e, shinggan de na, karum kahtau lam hpa n lawm ai sha, kabu kanum gaw, kabu gara gaw, dai hpe gaw English gaw joy nga tsun. Joy ngu ai hkam la ndai lam hpe gaw, outside e effect, shinggan de na, karum kahtau lam hpa n lawm ai. Majan prat naw rai timung, kabu taw nga. Bawng dung htawng rawng hkrum timung, kabu taw nga. Masha n ju n htawng hkrum timung, kabu taw nga. Dai tengman ai lam ngu ai hta kabu hkanum taw ai myit masin hpe joy. Dai majaw, happy to the world, the Lord is come, n nga. Joy to the world, ndai hpe gaw kabu hkanum ai, kabu gara ai nga na tsun tawn na. Dai kabu gara ai ndai wa, ya dai ni anhte a myit masin kraw dung hta e, gara hku anhte hkam sha nga ga ta? Yesu hpe gaw grai chye law, Yesu hpe gaw hkap tau la gaw nga, kabu gara lam n nga gaw, ya anhte gaw lama mi ra rawng taw sai re. Ngai naw kaji nga, ngai dum ai, ngai tan langai shaning gaw re. Dai ning ni hte grai masai e, anhte mare kaw na, Yesu du ai majaw pyaw kaw za ya ni ma lawm ma ai shaning nga. Anhte gaw man maw, anhte Manche ga gaw lawk mali nga e, Mawdaw lam lian, Iku lin lawk, nga na, dana Jinghpaw lawk, nga na kawng ra ngu ai, lawk mali wa garan da ga anhte nawku hkum hta. Dai anhte kawng ra lawk gaw, dai ten nga anhte tsalung wang nga rai majaw, ya Manche bu ning kau mi mung, internet kaw na mi yu gaw, gun ngu ga le ai. Kawng ra bu ni kaw wa she, mare ting na za ya sumpum yin hkawng la di na hai, dai ni mung carol singing ning ai na. Dai ni na yaw shadawng shada lam gaw, dai carol singing kaw na lu ai kumhpa, moi gaw dai lam jaw, anhte prat kaw na pru wa na, Bapa jaw mi law, Bapa jaw mi law, nga i. Christmas a na lachyum hpe tsawm n chye ai wa hpe, dai za ya nawng yu wa hpe an masai e. Shawng kaw gaw, mahkawn hkawn masu di na hai, mare langai gaw lagyim sa di na she, u sa lagu ai rai malu. U sa lagu ai hta she, ahkyak hta she, nta madu masha langai mi shinggan sa pru hte wa katut di na, u lagu taw law, u lagut law, u lagut law, hkai dai nta masum jin kaw gaw, anhte kawng ra bu ni a na, mahkawn hkawn ai group ni wa dai kaw wa nga ai. Lagut law, lagut law, lagut law nga te she, dai anhte carol singing kabu gara shiga tawn tsun ai ni mung, masin salum jahkut gun da bai n rai jang, dai gaw dai sha adup hkat, nkau mi shinglang daw du hkra lawm ai. Anhte ga gaw, ye kawa hte she, hpan kum ai rai nga, da hka chye ni hte sumpum mi pan gaw rai nga, dai shana gaw, hpang shani gaw Christmas mung sa ra, pya na dap de mung gat ra rai na, rai jawng ma. Tsawra ai nu wa ni, Christmas aten hta e kabu gara ai chyeju a hpe tam ai n re ai sha, mungkan na pleasure e, kai dai ngut jang gaw, dai kumhpaw de namje hta de nga gaw, pyaw woi sha rawt na gaw, rai lu na, dai ni na, yaw shadawng shada lam, kade kaja. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang le, anhte Christmas hpe kadin lang law, kabu gara mai mahkawn kade lang hkawn yang, nye myit masin hta kaja wa kabu gara lam nga taw sai i? Anhte kade lang myit saga na? Rai nme, dai ni na Christmas mungga hpe e, mungkan kabu Hkristu yu wa ngu hpe e, Isaac Watts ka tawn da mahkawn, ndai ga yan mali sha rai hpe e, hpang shani hka anhte bai hkawn wa yan hta rai timung, Christmas n nga n tim, Joy to the World gaw, shani shagu Christmas rai ra rai nga anhte. Hkristan ni hpe Christmas kaw sha kabu gara mai nga na hkai n tsun da. Dai majaw, anhte na shani shagu na sanghpawm sa lam na kabu gara mai ngu ai lam hpe e, hkam sha lu na matu, dai ni anhte hkawn nga ai mahkawn hpe, Karai Kasang na kasha shingtai kaw na lu la ai, hkye hkrang la ai chyeju hta e, mungkan na lam ni ngu wa anhte mai galaw da. Hkye hkrang la ai chyeju, Karai Kasang a man a ging dan lu, nang mung lu galaw, ngai mung lu galaw. Dai hpe lai lai jaw ai chyeju wunli ndai hta, anhte kabu gara mai na matu, anhte n-gun la ga nna, a saw mu ai. Nambat langai ga yan hta e, Anhte kabu gara lu na matu, Hkristu gaw yu wa sai re. Dai re ai majaw, aga kaw na ni, dai hkawhkam hpe hkap la ga, masin salum hpe lajang tawn da nna, anhte a na lamu ga hta e kungdawn lu ai, shakawn kungdawn mai lu hpe anhte galaw ga. Kasa Pawlu gaw, shi grai tsawra ai Timohti e prat naw ram taw nga, shabrang, Karai Kasang a magam gunwa hpe shi hpa baw tsun a ta? Timohti e, 1 Timohti daw kaba 2 kaji 15 hta, yubak, 1 Timohti daw kaba 1 kaji 15 hta, yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu, Hkristu Yesu gaw mungkan ga de du ra ai ngu ai gaw, kangka re ai hte kaja wa hkam la ging ai ga re. Dai yang nang gaw nhkawt ka sha wa tsun ai hta, mungkan ga du Hkristu yu wa, aga hkawhkam hkap la, aga nga gaw nang mung lawm ai, ngai ma lawm ai, mungkan masha rai nga ai gaw, hkawhkam wa Lord, wani sha import kaw ma ngai, Facebook kaw ma dai mara nna ya. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu, Madu Yesu Hkristu hpa majaw tsun ai, Hkristu ngu gaw Greek ga. Wani na ma Sara ma dai lam hpe tsun na sai, hkyen tawn da na shi, lajang na dai hpe tsun sai nga tsun. Hkristu ngu lachyum gaw, Hebre ga hku na gaw Meshiya, Meshiya ngu lachyum gaw namman jaw hkam ai. Namman gaw yum ya masha ni hpe n jaw gaw, hkawhkam wa hpe jaw. Dai gaw aga da hkawhkam hpe hkap la ga. Dai hkap la lu na matu masin salum hpe anhte lajang ga. Nang e ngai chye gaw, ya sara Mawsa Nawng du wa na re nga gaw, daram pa n tau lu. Hpung up ai ya dang na tau na nga shi wa, a jawng jung hkawk ging hta grem dai i. Hkying hpyi daw hpung up lu sai nga hku na hte rawt ai. Hpawt ni ya President elect Donald Trump sa na re nga hte, myit jahpaw ging hkrem rai na dai na ni rai nga. Yesu yu gaw dai majaw ngai myit ai kabu gaw nanhte ngai shakyak di na i? Mungkan na hkawhkam n re, yawng a hkawhkam hpe dai ni anhte tau nga ai. Timohti hpe shadum ai dan hta, yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu, nu wa ni chyawm ai gaw n chye law, ngai gaw yubak kap ai wa re ai. Dai majaw Yesu n lawm yang n byin ai, ngu ai hpe ngai tsawm dum ai. Dai majaw nambat langai, Timohti hpe shadum ai kasa Pawlu ga hpe ngai tsep kawp hkap la. Hpa majaw, kasa Pawlu gaw tara ma ngai hta kau lu hkan ai shi Hparishe madang du hkra re ai. Shi tara lu hkan ai wa pa naw hkye madu ra nga, ngai tara shawng kap n hpru n mai ai. Ngai hkye madu hpe ngai hkap kau ging ai ni? Dai majaw Isaac Watts gaw, mungkan kabu Hkristu yu wa ra ai, aga hkawhkam hpe hkap tau la ga, masin salum hpe lajang tawn da ga. Kalang lang ngai manam tai hkaw yang, ngai san ai nyi ngu wa hpe ma naw, kagai ngan ai VIP hku law, kalang lang gaw ngai, ramma ni hpe ngai grai matsan dum law, sara du sai nga jang, ramma ni gaw hkawt ra bu bu rai. Hkawk jahkan ni yup ga, ngai n re law, dai hkan kam yup. Nu wa ni, okay, anhte hkawn na mahkawn langai mi nga. Nye a masin salum hta shara nga ai, Madu e, shang rit, shang rit nga na. Anhte hkawn wa ai hta, dai kabu gara chyeju hpe jaw ya nna, kabu gara wa anhte myit masin kawdaw hkra myit ai shaloi, inside out pru pru lu na matu, dai kabu gara ai ngu ai lam hpe hkye hkrang la ai chyeju hta jaw ai Hkristu hpe anhte tau ga le. Nambat lahkawng, mungkan kabu Hkristu up nga masha mahkawn mangoi, hka bum la yang, nlung yawng, dai u ai ga bai ngoi, dai u ai ga bai ngoi, dai u ai ga hpe ngoi nga. Mungkan kabu lu na matu Hkristu up ra ai ta? Tsawra ai nu wa ni, dai ni mungkan hta byin hkrum hkra taw ai manghkang lam a npawt hpe n dat u. Tsawra myit gaw n nga ai. Dai tsawra myit gaw kadai nga tsun ai rai? Karai Kasang. Karai Kasang a myit ra lam hta n hkan ai shinggyim wuhpawng hta nang shwe nang sha de sat gala lam law nga ai. Karai Kasang a na matsun maroi lam hpe n hkan n nang ai dinghku kata hta e shanglawng shanghkang ai. Kawa gaw myu mi, kanu gaw myu mi, kasha gaw myu mi, kahkri gaw myu mi, kanang gaw myu mi, kashu bai pru wa mung rai myit bai rai. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte Yesu hpe gaw hkap la law, Yesu up ai hku na anhte n hkan chye ai ni rai law. Tinang kam ai ten rai jang gaw, Yesu n lawm ra ma ai. Tinang chye ai rai jang, Yesu n lawm ra ma ai. Tinang galaw mayu ai rai jang, Yesu hpe kan shingdu dap da ai ten, gade law ma sa ta? Shaning ning na New Year resolution ni kade lam mung anhte galaw. Dai ning gaw ngai weight hkrat na re nga ni, n byin. Dai ning ngai hka yawng dawng kau sa na, n byin. Ngai langai ma tsun tsun ai, hka yawng dawng kau na ni, Maw San Awng hpe ga si hkum jaw, nang Yesu hpe atsawm ga sadi jaw ai shaloi nang byin na ra ai. N byin hkra. Hpa majaw, Yesu up ai lam hpe atsawm n hkam la hkraw re ai, myit masin kaw dum achyut me yungji jin. Dai nga. Kolose hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hta e daw kaba 3 kaji 10 nga, myen hkum madat ga yaw Kolose. Daw kaba 3 kaji 10 nga hta gaw, nanhte a myit masin hta e mung Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga. Mungkan kabu Hkristu up nga, masha, mahkawn, mangwi, Hkristu up ai rai yang, hkru shawp ai lam ni yawng hkra sumgawn sa lam hta lu shinggan kau ai majaw, dai hkru shawp ai lam ni up hkang sha taw nga, anhte hpe shaza taw nga gaw, kabu gara lam ni shang wa shara la. Dai kabu gara ai lam ni anhte sumgawn sa lam hta nga jang, mahkawn mayu wa. Mung shagu Yehowa hpe shakawn mu. Shinglet yawng mayawng gaw dai Madu gaw yawng hta grau ai Madu re ai nga na lahput hput di na shakawn shagrau na re. Mahkawn shakawn ai lam n nga ai sumgawn sa lam gaw nyaw ai hte e, galoi rai timung, myit masin zunrut htu ai nsen sha hku. Mungkan kan mung yak yak ai wa, tam lu tam sha yak ai wa, hkamja lam mung yak yak ai wa. Woi dai anhte Wunpawng ni du bawng bawng ai dai hta sara kaba la ni na tsun tsun ai i. Hkyen shang ai Jinghpaw hkyen la ni du wa jang, kahtawng hkan na Jinghpaw num ni ai rai na, myit mada le i. Tsaw e hpa e nga gaw du bawng bawng taw ni hpe gaw lata hkaw nga dai jang, anhte Manmaw gat na wa ni htaw, dawdan sa ra gaw du hte, ndai du bawng a majaw, ndai du bawng a majaw, nga ni htaw. Nyaw ai, mungkan hpe nyaw ai. Nang gaw tsun ai gaw, mungkan kabu Hkristu up nga ai. Up ai Hkristu a majaw, up ai Hkristu jaw ai hkye hkrang ai chyeju hta anhte kabu hkrum lu ai n re i? Ya mahkawn ngoi lu na re. Nang ai IKBC ni hpe challenge, 2017 ni. Mahkawn shakawn ai lam hpe nang n galaw ja ai, nga tsun hpe hpa ya galaw ni. Nang mung n sa hkawn, shi mung n sa hkawn, shi mung n kam dum, wora wa mung n kam dum, gara hku na nang gaw pyaw wa nan nsen du na re. Vice versa nga i English ga. Akyu e aset ai rai. Ramma ni mung atsawm n sa ap nawng ai law hpa law, taw nang tsun taw wa myit n sa ap nawng taw nga gaw. Dai majaw, IPBC ni, Hkristu hpe lum la ai madang sha n di ga, Hkristu up ai lam hta, anhte ga hpe tsawm sha hkan nang hkan sa ni, anhte tai rai yang, Hkristu up ai majaw, nang ngai anhte kabu gara lam hpe hkam la nna, dai kabu gara lam ni singkaw dum na shinggan ai pru wa jang, shakawn mahkawn ai nsen ni law law nye wa na re. Mahkawn hte sha shakawn ai n re ai nu wa ni, awng dang ai, masha na matu n htung n hka tai ai, masha hpe daw jau ai ngu lam hte mung, anhte n mai shakawn ai i? Nang a masum, yubak mahkra htawm hpang mat na, a ju n ju na sai, gaw mai gaw sha hta na shaw lam, Hkristu yu wa ra ai, Hkristu yu wa ra ai, Hkristu, Hkristu yu wa ra ai. Ngai ra, di gai ga yan gaw, gaw mai gaw sha ngu ai kaw na, ngai hpe shaw la re. Nu wa ni, nang ngai anhte galaw shut dat ai majaw, gaw mai gaw sha ngu gaw, kashu kasha kaw she wa pra ai yaw. Wunpawng ni gaw dai hpe gaw mai gaw sha nga ma. Kawa e hkri ai namsi hpe sha ai majaw, kasha ni wa magri mara ai. Ya dai gaw mai gaw sha ngu gaw, yubak a majaw. Mungkan ga na a gunglau gaw yubak ndai gaw, manu maka ga sadi hpe hkrak ai jaw rai. Iwa hpe sa gunglau ai ten hta e, nang e, Satan wa le i lapu wa. Wu dai sa shau le nang hta n chye, anyawk karawk si mat a re nga jang, Iwa sha na maju mungkan tsa num daram le dum sha. Num ni hpe gaw tsaw mai nga jang she hkan ai gaw, i chye wa nga jang she hkan ai. Wu la kaja lu na re ta lu nga jang ma, myit pyaw, shim lum na. Num ni hpe yu la ngang jaw kalang lang, paw tye di na hkan na, la ngu mungkan ga nya re. Karai Kasang a ga hta num a ga pyi kau madat ai. Shawng hpan ai Adam le, sha shi di na madu jan Iwa tsun ai hpe wa. Dai majaw nanhte num ni yaw, num ni yaw, dinghku hta atsawm rai nga lu e. Dinghku hta. Nanhte woi n gyeng sa na, na ni woi n gyeng. Ya makam masham hta amyu myu re ni, ya num ni, woi maw maw re ni, makam grai pru wa wa rai lu. Hpa majaw nga, Satan wa gaw grai hkalem ai gaw, ye. Hkalem jang hte, num ni gaw kun shawng sha, ye, amyu myu nga sa, apawk apyawk jang hte. Woi, hka lawm kaba sha ni dai num ni gaw, chye matsan dum ai rai. Ning e, ma jawng sa ra maw maw, kachyi e raw jaw kau. Kalang lang gaw sa hkrap dan jang, tinang gaw byin lu hkawn san kaw na million na kaw na gumhpraw sa gan la na hkoi. Aten jaw na jang, bai lu jaw jang, ngai gaw hkawn san hte bai jam jam. Yu ba. Agung lau gai law. Yesu hpe lum la nna, Yesu hpe up shangun yang she, yubak kaw na anhte lu lawt na re, wa ni. Satan gaw anhte hpe e, pleasure ngu ai pyaw hpa hpe e, awng dang ai mungkan na pyaw hpa hpe jaw ai. Hkristu gaw anhte hpe e, hkye hkrang la ai chyeju hte rau rai nna, kabu gara ai chyeju hpe jaw. Nang gara hpe lata n? Yubak mahkra hkawm hpang e mat mat na sai. Kalang lang galu kaba taw kashu kasha ni hpe yu ai. Nang ram ai majaw ne yaw, ningji dwi, ningwoi dwi ni a na makam a majaw re lu, dai hpe nang hkum mala. Na a prat, nye prat ban hta e zawn n rai jang gaw, anhte kashu kasha nye ban hta e maru marang rai wa gaw re lu, dai hpe Wunpawng ni gaw gaw mai gaw sha. Rai timung, nu wa ni dai hpe hkrit ga. Hkristu gaw dai gaw mai gaw sha yawng kaw na lawt lu na matu, once and for all, kalang hte yawng a matu prat tup jum lup na matu, poi daw sha aten hta anhte hti hti re chyum mungga, yubak hpe htum hkra rawng dat kau ya lu na matu, anhte a matu du sai. Ya hte sha hpe wa la ni hte e, Yawhan a laika hpe hti nga ga ai. Daw kaba 8 kaw wa du ai aten hta e, shawa masha ni gaw numsha ma langai mi hpe dun wa di na, ndai wa yubak kap ai wa rai ta, masha la shaw ai wa rai ta, Yuda htung hku na gaw ndai hpe lung de bai sa kau ra maw re. Lungpawng ba ba hta hpai di na she lung dai hpe shachyen hpang wa sai. Yesu hpe hpaji sa chyam mayu majaw, Yesu hpe, Madu e, Yesu e, ya nang ning gaw madu dawdan na re lu ta? A, tsun na ga wa sha ka a hkret gaw. Hkring san wa jang Madu gaw, hpa tsun na, bai bai taw ting ngang gaw, nanhte kaw na mara n kap dum ai wa shawng, wut wut di yu wut yang nga jang, mi tara grai hkang, grai hkungga nga di na, rai bu ai ni, ta de ma she, kachyi e zawn zawn, ma zawn zawn na i, lata kabai na matu dai yaw taw zawn zawn na, hkuk hpak hkuk hpak nga jang, Yesu sha nga ta? Yesu hpa baw wa a jeyang sat si wa na hkrum nga yang, Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 11 hta, Yesu gaw, ngai mung nang hpe n jeyang na nngai, wa nu, ya kaw nna yubak hkum galaw sa. Dai le, dai numsha na shara gaw hpe tsap. Dai ni anhte hpe hkye hkrang la na matu gaw, kalang lang gaw, ngai numsha dai hpe mara lu dik htu ngu na ngai shadu gaw law. Rai tim, nye mara wa dai numsha hta grau kaba si nga hka ngu hpe ngai dum wa ni ya ya wa. Rai tim, ngai Yesu a man gaw, Yesu up ya na matu ngai sa tsap ai aten hta, Yesu ngai hpe tsun ai, hpa baw sha nga ta? Mawsan e, na mara hpang ngai mung n jeyang na nngai. N jeyang ai hpa n ga law, lani mi anhte yawng hkra Karai Kasang a bima ngu ai man hta anhte wa tsap. Ding re ai aten hta, nang nye masha she re, a di na, nye Wa gaw ngai tsun ya na nngai. Rai tim, Yesu ngai hpe hpyen dat ai gaw, hpa kalam, yubak bai hkum galaw sa. Dai yubak hkum galaw gaw, nye matu she re law, nye kashu kasha ni gaw, gaw mai gaw sha ngu ai wa, n lawm wa na, yubak hpe hpang e bai hkum galaw sa. Nu wa ni, Christmas lai gade lang mung lai timung, anhte Yesu hpe htung hku na, tau kau hku na, n byin shangun mayu law. Ya na bat gaw shaning nan bat ma re ai majaw, bat ni anhte hkyen lajang ai ten. Ndai bat ni hta anhte a na yubak lam ni mahkra hpe, anhte a matu shangai wa sai Yesu kaw ap kau nna, anhte kabu gara lu na matu, anhte a na yubak myit, anhte a na yubak chyup shaga lam, anhte a na yubak hkrang shapraw ai lam, yubak lam hta hkawm sa lam na bai htang wa nna, myit malai majing hte e, Yesu jaw ya ai chyeju ngu ai hkye hkrang la ai lam hta, anhte Yesu hpe hkap bawp, Yesu hpe up shangun nna, shi ra tsaw hku na myit malai de hkawm sa ga. Nambat mali hta e, tsawra ai hte sadi sahka mungkan hpe up lu ai. shi a chyoi pra hpung shingkang hpe masha yawng chye lu hkra, masha yawng chye lu hkra, masha yawng chye lu hkra law, wa ni. Dai majaw, kabu gara lu na matu nambat mali hta gaw, ngai ra dik ai ga si gaw, tsawra ai hte sadi sahka re ai. Yesu a tsawra myit hpe ngai atsawm chye na wa shaloi, ngai Yesu hpe n hkrit ai. Yesu hpe grau grau she tsawra wa ai. Grau grau she tsawra wa ai. Ngai hpe tsaw ai gaw Yesu. Anhte grai lam hkawn ai. Anhte tsawra ni hpe anhte myi prwi jahkrat na grai n nga. Nye madu jan ngai hpe myi prwi hkrat hkrat ai jang, ngai mai tsaw e nga de hpe hpung nem ra. Jum jan asin kaw na, mai, mai kaw na, tsaw e, awng de hku yu n de law. Dinghta mungkan ga ntsa na anhte grai tsawra ni hpe anhte myi prwi hkrat yang, anhte gara lu nga re lu. Tsawra ai nu wa ni, mungkan ga na ni hta yawng hta, nye madu jan hta mung Yesu ngai hpe grau tsawra. Ngai Yesu hpe anhte n tsawra na ga i? Ngai kalang lam myit yu ai, ngai n shawk n kap n hkru n mai lam ni galaw hkawm ai dai hta, Yesu dai myit machyi nga na re nna ngai shadu. Kalang lang anhte hka shangai la ya ni e, htinghkang galaw hkawm yang, kan kai kun mayu hka le i? Kalang lang anhte she galaw kau dat ai hpe, nga na i? Amat a hpe la sha sha bai rai law. Yesu. Ya nang gaw e, Mahte a laika daw kaba 5 kaji 16 gaw, masha yawng chye lu na matu, sadi sahka hte tsawra myit hte nga ai lam hpe hpa baw tsun a ta, nga yang, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man hta nanhte nhtoi htoi du nga mu law. Dai gaw Yesu na matu baw tsun ai re. Ngai hkrai gaw nhtoi n lu htoi ai, nye pawn shat gaw n law la, pawn shat jaw ya mung Yesu sha rai. Ngai hpe hkye na matu nga, ngai hte rau nga na matu ga, Emanuela i. Ngai n gyen wa jang, ngai hpe sharai. Ngai n-gun yawm wa jang, ngai hpe n-gun atsam jaw. Ngai n-gun lagaw yawm wa jang, shadaw shangang. Ngai yawn myi prwi pru ra ai hta, nye myi prwi ni hpe matsun ya. N tsawra ging ai ni. Dai tsawra ging ai Yesu hpe dai ni anhte hkap tau hkalum la, up na matu ahkang jaw da nna, yubak kaw na myit malai hte sadi sahka, myit e shut hpyit ai num hpe tsun ai dan hta e, ya kaw nna yubak bai hkum galaw sanu. Dai gaw anhte sadi ra ma dai i? Sadi ra lam rai nga. Shi bai n chye galaw mat sai n yawng, naw chye galaw ai. Naw chye galaw. Ya tim shi n kam mat sai. Sadi mat ai nga, i Wunpawng ni gaw. N sadi ai le. Kalang ni, lai wa ten hta, nhkun kaw sa di hkrat wa, she mu kaw na rai nga. Ngai nang gaw tsun ga sai. Hpang kalang bai di hkrat, n dum kaw na rai nga. Hpang kalang bai di hkrat, nang n ya am jaw ai sai. Hpa majaw sadi ai gaw. Tsawra ai wa ni. Dai ni anhte a matu, hkye hkrang la ai chyeju hta, kabu gara chyeju hpe jaw ya, Yesu hpe anhte hkap tau hkalum na, up nna me, shi myit ra kaw na hkan nang lu na, anhte myit ra hpe gaw bai shi gawm gaw myit malai nga nga ai. Dai di Yesu jaw ya, chyeju gaw hkye hkrang la ai lam, sadi sahka hte anhte hkan nang ga re ai. Nang ngai anhte mungkan a na kaning rai mabyin masa lam, anhte naw lai ra na re. Rai timung, kabu gara let anhte lai ra na re. Kasa Pawlu, Hpilipi hpung masha ni hpe tsun nga ai. Dai hte maren IBC hte Pittsburgh hkan sa ai, Fort Wayne hkan na, Tucson, Arizona, Tucson, Oklahoma hkan na sa ai hpe tsun nga ai. Kabu gara nga mu. Bai ngai tsun ai, kabu gara nga mu, yu hpyi ga. Hkristu du e, anhte zawn e yubak kap ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, sumsing tingnyang hpe tawt kau da nna, shinggyim mung shan wa dagraw majaw chyeju dum ai. Chyeju Madu e, dai ni, Madu Yesu Hkristu ngu nna anhte a na nhtung nhka, anhte a hkawhkam kaba ni a na hkawhkam, anhte shatai mayu ga ai. Anhte a myit masin hta chyeju hte shara la ya rit. Anhte langai hkrai na singhkawm sa lam, Madu ra tsaw hku na, Madu up hkang ai hku na, anhte hkawm sa tsun shaga myit mang let e, galaw gun hpai chye na matu, anhte a na myit dai mang ai tsun shaga galaw gun hpai hkawm sa lam ni hpe, sharai shadim ya e. Gunglau lam a majaw yubak ni anhte hpa ni wa nga ai, shinggan kaw nna atsam jaw ai. Nga taw chyalu re n hkrup chawk ai lam ni hpe chyawm gaw, Hkristu wudang ntsa gaw anhte a matu gun kau ya majaw chyeju dum ai. Myit malai majing hte anhte hkawm sa let e, Madu hpe tsawra ai ngu ai hta e, Madu anhte hpe byin shangun yu lam ni hpe sadi sahka let, hkan nang hkan sa let, Madu a hpung shingkang hpe shadan ai a marang e, masha nlang Madu a na mai kaja lam hpe chye na lu ga, anhte hpe hti mai laika hkum hku na prat hkum lam hpe jai lang ya mi ga she. Anhte hpe yubak a ngarai kaw na hkye la nna, anhte hte rau Imanuela Karai nga ya nga ai Hkristu Yesu a mying ningsang hta e, anhte chyeju shakawn ai hpyi ga wa e. Amen.